Mwancho murigereria, thank you so much ase bado bali bagendete kunya kutuligereri. Thank you so much ase bali bagendete kunya kusubscribe. Subscribers wetu tunaendelea kupanda. Na vile mko wengi najua tutafika 10,000 ikifika next month. So if you have not subscribed, I ask you to subscribe. Bono, story ya Janet nturakura ntugendete kunya kubwati ngorongora. Ntuliko kura baka tuiko moelio. Yes, we must get to the bottom line, but as I'm always saying, no judging people. It's just we bring the story, you guys, you judge yourselves. And what is not happening. So, mwano Janet nanga kretesi muskoe. Olimo igwete ngomonene. Mwano Janet. So, mwano Janet nerna kwaneta mangana makong sana. Nkalenga retinya beka lakini nga imagine why. Tingo wabekera mote kerenkia kwanet. Because no watu wachagete jani together. Yamabekera mwano Janet. Abo igona anti yae nere mumromo abo musiko moto nere na kwaneta yae at the right time nere na banchi ko babikira tenda babikira oyo Janet umwana wae muiseke una reste nere sabali ya entanglement ya mamu mwabo ne chinyomo chiae. You'll give me a comment etonya ko endera bono twensia sobo amanchenko ko Brian McKnight. This is the Goosey Voice. Listen to our phone conversation with Musiko Janet. Toka hapo tutaongea kwa comment. Mama na vile kurudise mandara gamba nere tunanya kukwana nere Kurudise mbaka bwana yatulgereti epri kina na amagos naro na asporate ono gusto kuone vondi etimnango kigu mwa Christine nkikwa magoserete aga wone biga wasto kabono nkasito Nyamase, ngete no mete nyamasari. Utako tete asasa ogete. Nyamase yonseri. Ni bono akana tete nkachikuyu mwana omoke. Mwana ono nene. Kanga bono tukarwana baba minto ngakora magoso nkabara magono kagenda igo. Tinda nyora njera na kinda sabe mamo kwabira bono. Oh no. So omamu mino boronge ngai because ntobwate ngote abande mwaka naro ko butomu nyakundi no maete. Ene mo maete. Ningo. Aso. Akoro ko Thomas nyakundi. Iga are na kibono na are boys iga renge boyfriend ya mami. A boyfriend igonga kiani mos yani how? Okay, norose after my dad passed. But baka tugacha Nairobi 2013. Ariba umiranete na mama turabana tuarenge na inge inche. Inche Meshaki and Abid. Ono tuarenge batatu nariba umiranete na Thomas. Lakini ndio nkobori. Ndio kombori about my family issues. Yeah, umaita singincho na korte umuganda mamo mino. Then a story arise dinga alia tali say no sitali oroma mina nyoreta abana bali. Bantu oyo bani kose. Thomas oyo kwate ba Thomas nyakundi oyikwate bangane boyfriend ya your mother. Ere plus ya community ya Sobo plus ya Mosfati umwabo they claim ngabana bonsi Meshaki Abednego noba nyoleire murako yere Nyamira County anko tigango tebiga norojem na turi batatu iga umuntu tamaite story enda yonsi Urengo moke mono na dia karata tumtasiri tumetana leo mwana oyo minto moke oyo bono oyo second last anaitwa Bedi. Nari konyora nyoriru. Ono inche kwanza bweka nimete baka sito njitatu minto igare ngo mwarimu. Onyachenge primary school, secondary school. Alikuwa mwalimu wa Kiswahili and CRI. Nindo jimna tato mtuki nintindegete tato mtubaka mwana mtomese kika kwake kamago ono na kyomo ndara jendi kuru seito angira satari seito na ikimete bia. Okay, kwanya kogendaga murako Nyamira murako ntua
mora kontu achiete akara mamu mwabasirete nenda akara tatu mwabasirete wae mwaliko endo bono lende etaba se like so sakara mente no chukuru tu atikuru 2013 mama mna tirete bakomera na nere otebare keno Mr. Thomas nero konyoro asinti bono nche na nsomi nende mbaringa mona mama bono nche na mubegete kama tatu minto moke lakini tatu mtu iga kwete so like mna babera na mama bakabera na mama ni argumento ukwagire boka na nywere gen ai agaikira baka sako bwata guturame birentane. How sure are you about what you are talking about? I'm very sure because I was there. Ndigwa kwanete na Thomas ilio mwali. Ndio mwali na ngakira. Unzamu nisikia bila kumulizia. Last week ngiare gote. Kante betikende. So you've been having communication in area? Yeah. Kuru mama mnabatiganete. Alafu mimi na nje nilikuwa nimeolewa. Me too, I've been having some challenges na ndoa yangu. So like tina watu ndo bonse orang kwanye bakege kiro musata kontina. Nimbo atiba ibori. Omra minto na baketi mbo ati I know muntu tabu atiso mamo mine na tari kwenyara nkiora mto yani wakibi mto he but ni sawa ono community egoteba ya murako egoteba nga no baka bana bagingereire no bamenyete no bakinete bakenyomba ino no ere what do you enyomba anko nyomba nero mama kolte kwenda konyete Mr. Thomas kwagati nesi besa chekiombe mame kero kina kolete na konyete tari na tigaga tunene nyombe mama na mukaneti akara mote twende tutore mama akabwata akamote tinkonyara gotore nyomba nimbuone nimtindike to musata na ninga mwana one na agetege kamago na bakwane tigo swame giga swamnyete tasia mama agakana hivyo oni yana yomete mimi niko pipeline. So oni gaba chire batete gukora DNA. So where do you feel you belong? Mimi I belong to Nyamache because hapo ndio nimelelewa, babangu nimekaa naye before hata akufe. Nje nimbeza tu mtiga bwata bakungu babere umukungu mwana nitare nkonyora bana. Aki alikorokwa. Alikuwa anaitwa Auntie Jack. Na ako maete mwanya ukwa na nerere. Ato maete vya pianti ato maete vya bakari tukosokora mosere tiako moseri bakanana hizi nini za riko. Tokora gaswe nyombe mama ale bono iga. Naringa kie yue mucho ya story to ngam to renge muno iboni gore igo. Bikwime sensu ama gu iskoga bwase chingeni kibekire. Otiraga bwase chikoniere chi emete ya tenene nyiri ongam no robago. Astika yaba muino enjira tato mtale nkurwe skuru gatinde to etenjira nere siekire me chika yaba chimerete. Tokora ka bwata gatali tkerio nyote no chomo gotero kugukuro kukwa ngoter na mukungo tabwatio mwana taitanjira na iteire. Tari wa terete. Wana botuko mwana mtoyo kurukumesha ki. Akabwata toto arenge na baba nyombe yerigena. Na bono mano mtata maitikenda agaterene nkerere butuira anti gutu atinde kire. Akabwata tena senkerena agachaka goteri anti chake na mukungo tabwati mwana taitanjira na itire anti chake atakomnyo mwana minto. Okay, so the first time kwa chiete gose how many years kwa menyete ga chinse mochia bobasi ya Nyamache. Mimi kutoka utoto nimekuwa hapo. No maita bantororo.
Nimeta abantu bonse chanko chiana anko Nyabuto, anko Choromu, anko Philip, anko chiano nseyon tamaiti. Sokoro ya kwanya gukwana nere osere grad kien mugere mubwate komo. Sokoro no tiba kachigoti chi enyimba ko tominyokeri bono iga. Enyimbe nyintu togorete. Intu yokero gukwana intungo igongo intuningo. Intu igoningo. Oro inuna kibono. Yani intu togorete bono, yani what do you mean yekero watawa intu? Angwani na mani jakarangu nyoro sokoro ago tominyoki. And sokoro mtu baida talenge igo muna boni igali. Sokoro na muntu bakolenge na rolengo te mamu mintu na bake school fees ningwa kanande. Tubate intu e holiday mna ikire togenda baka sokoro atonyenyere ngoko atutwere mesi tori buya toro no mogoko intu. Baka chia tugora kuruga igachiboti chigache chisuti chishati tokobera sokoro igacha kubadilikani mina babo minta asira iga. Ngwalenga matanga ya ababo mina? Bono sino tuarenge. Baka mna sokoro ago teana ati babo minta atinde ku ale tukengima atinde ku kengima no muntu tabu ati onde bwensi boko mutindeka. Naneke kama gondete yuagete kia baba iga kanete. Tukabwata na liga bono kusoba babwata bakaimukera tena bachukoromba mochi nende no bari. Sokoro agacha gukira. Lakini sokoro eitu talenge go sokoro muntu olengo omuyabu bepi olengene togo sekanere via nkera kame tokora turama endagire sokoro turamo. Sokoro tababa ku sokoro agatinje sura kabomo ngago. So boniga story ya beire viral and ebintu bya beire binge so much boniga. What can you advise your mother nabo igonkiura kwanira abantu baise koko abantu baise ko boli buna ya mwesi komonene. Ngiura teya abantu nabo igonkiura advise your mother. Nse yentonda nyala ko te mama. Kwenye buwa ya amwire kumukana. Ende no muntu tinde ke tomo gako ntweka banyine tumete seita segotoka. Na kwenye sokoro yetu amuire tuchande ko boguma boito bwensi na bali tutabu atibai seito tutabu atikende. Nyasa ora kanile kinyaikana tu yani yango toka natia asnara abimu kamno mintu para nyore support yogo somi junje bwikati na ikira senta nyale go somi bana ba minto enge gelimbata na kingo bakonya wana ba nona emecha mama nkoti yako genda abane school fees tokoliki nse nguru se to toga seli kukorwa so tinde baka baibuli baka so tinde tato minto bweko maestro chuna maise tuna tato minto chire. Okay, ngio gote Thomas yere nyakundi. Thomas na tukane na bwata kana mama motetu akakamuira akara muire noche momento police station ya kwende ya country bus. Mama na muire takara atomo angete ko somi omwano minto meshaki. Kago te mama na tinko nyara ko somi abasacha babwate chinsobo. Ariga bwacha ke tukuru kutoro ke virentane. How true are you to your word semangana yogwan? I'm very sure cause na rengo kinyete gerete kakura mama agatema komwebereli. Mwana abukwanza na bongo tenje tanka nitire kirinate akaneta abana ba minto na maiso ito kindo yo mobo. Uchiole kanisa? Ngwan namboni kana masabona rule. Nkiwa mineti nga amangana igo kwana na yekene. Na yekene cause tingo kwana tingo rusro. Ojoro memoro igara oro memoro kwana mangana. Bado no eke yogo kwana kinya saya go wakani. Ona no ni dimbangaine ko bangaine yento kyo bokora mwisho ninje ngo basara. It's better talk the truth. Okay. Because that ni na new mango ko imadi yobo gimaboito bwasale kire nando bozubo gusarekera nseito. Yani I wish nanda to minta zale ngotoka
osino ene lira kanda nonzibo niboke kurasali komo koruguli moture alena gitomo cyane gasim neni eri alikire se itu cyane ke gatuyani mamo minta tunyota to minta sire tucha okorwa yonsi wendi alenge tanga yonsi tolenge konyetera jutato mtuno mondolenge ke babo no mondole okwate gas no mondole umuntu anza bana bae anyoko kinyoli bakamna nanta to mkongo nyora kubwata rwegas aruge andange na Silvia mama kuja obwata anda jikoni ndogo ninkalansire toko goroko no mwana mdogo kakasini korugaliko atorugera toragere obwate bicha chinde chons mwakire ndato minoka koromoke tiro antirona nero gajute chibicha bake chamatanga antirona ningo ande mwisko mama nero wetuchi akara tuwarwete nyamate ano bwate baby pictures chirioro mokoro mwana na tato mino intirororo asumuchi endo teima mali kisibicha santirona intiroro la siana intina roche bichaya mabake yetore tato minta kire kare bake skuru. Okay, bono monta isikota wakire simi online. Are you ready to handle abantu bare online nechi na maswali? I'm ready jota mimi nahitaji mnande yensi nyire nkora mboga no muga kona no mundo tabu atiseito ninde ready bosoki mwanya bantu nantine bago tokora nebibe namba yawe siminereri ni gabado nyete bango online era 07 57 1605 07 0757 67 1605 ngakyo korokwa enkoro kuna msibia marieta gonspie kibande ngoro kuna msibia moranya moko erieta mbwaterete eria Thomas Juma ena akarna ngo kora matemo akabwata akachenja marieta na ye birth certificate yago ego bea sanem tangani yango soma na nkoro ku Silvia Mora Momanyi agacha akabwata kana ngo kora matemo mama kara ye birth certificate ana kara ya sirete wono naliyo karangu sabunje ndoma sakalete kwende aneri kire na msibia aka tenzerie tangari fungamenter unaumi akabeka na msibia moranya moko one eto kenga no bokoro kwana Thomas yako tegerera igeto kenga no bokoro kwana. What do you imagine can be? Acha nikaribishe hiyo kasi nikujie kama anaongea ukweli. Okay, Thomas no monto kama okay ni baba mlezi. Ni baba mlezi wa aina gani? Aki alenge simule. Like yani nakinda tebe. Which kind of man he is? Hati? Which kind of man is Thomas Nyamoko Nyakundi? How can you describe him? Aki ora mo describe. Naongo te Thomas ati akwa mbaya. Like kwa terms of food na alikuanga anatupea chakula vizuri. Na penye ilifikanga tu alikuwa chakula na kututunza alitutunza vizuri. Okay. Lakini ikafika penye kwa school fees ya kulipia mandugu zangu. Kwanza wakati ndugu zangu walienda boarding. Ndio sasa mama Iwana na akabora kabisa pia akarakani tena tako some mwana bumuntu na Asivnes University yako some na bati agetigo akamagokoli yako shoteri mama kuru first floor gutie ebaru kono guti siko mama metena bwate biashara ororo amakuta mutina use bilentare bibyako ga kinono ntombwa family nande nkaira na byanga mote daddy kumba tuli tato minto gaki na abwato mukungonde abwato mukungonde nango tena abwate family kero mwagachire ga morako ngakimo areko ba treated
Intu arengi kwa watebu kukenda gions wiwo tulikuwa tunaenda kama visitors tu kozonde te yorengo to kwanira eto toko geni gutu gona ntwa mantu arenge ko bana no ko bamna twatire mbokarero mambi maroko batwatirire mwango mwale korara twarenge korara na ki kuna huyu brother anaitwa kwa kina Maina ningo anaitwa ni kijana na kinkwereza kijana mujuku mwabumo muro mwabo Okay, bono nkiota getae ke korekane na asma mumino as Thomas asokoro yao na sabantu bategerete ntengento na amagani anena aliga na Thomas akiatiga atutige tobere seito no morembe kwa naro gutusaliri so morembe kuruseito. What about sokoro yao? Sokoro ya kiendo ke indate konye mama omogoserete ose konye tuwa mogoserete tutamaiti ntuga kintorere di osaba mabera tutamaiti azza tutamaiti yen tutamaiti oite twegente kenene atutiga tobera ntuto tuare seito tumana ntu seito na nto dena seito ngeye nto vera seito tumetena enga kiende ansi to kominyo kibu enga kiende ansi tuaruro roro yani umete yani mna ntiango nyako konyora nyerenge tunya kwebona ki bamrami tonga bakin seito yake nyene nga ba kana sibu ntori babo na soko no monto tomete kurubwana boito bakamna tukile tiga. What about Antiago Jackie? Anti Jack erabono timba tinga nango moteju na ngete gote na no tinde katato mto na ngete gote. Akara karta tu mtale te tu Anti Jack ga ngete tigoja. How old are you? I'm 25. I'm turning 25 mwezi wa 3. Okay. Anyway, sawa. Society aweseni anye go kwane kene wono I'm not to judge. Maybe people can call you. Tueteire gabu. Bakoko tokole terwa kebi bago bitu ite nyomba ekazi nero ekorukuma koyo. Nero to seve tikuruga bwakara sokoro na baba na nkotomu. No maitenga chombe nchira nete koru so mamu mino chikaira na bag. Chombe cho watu tani kupe story ya hizo ng'ombe. Wote ni sokoro moronya atara asira. Chombe sokoro na rueta akabwata akaru sokoro mbui. Alitoanga ng'ombe ni emori nkagerete. Akanyeko baba kagetare. Dadi akabwata agatebarika chombe chia toro ni bere. Sokora aire tumoronya. Dadi abwata agateba eng'ombe chombe ncharenge mwa baba ibere. Akabwata ng'ombe emo ikamentu chikaba ibere chikagenda bakasobo mama. Nari chombe chakara chikito sobo mama ndena nikakuja sokoro akabwata sokoro mete na arware stroke. Akabwata agacha akarangeri akatorangeri abana ba Janet bonsi. Akarangeri baisiko bae bonsi. Akabwata agate agenta kwanita atubekera amagoko ase akwanza agambekera nje na mesha kyominta amagoko. Akabwata agateba chombe siga na cyatega iga ndete kibasomi. Nani wete? Lakini sasa kwenda hapo sikwenda ni just sumete bono gabu to kunyara kubwate kanievi amangana ande kunya kumara lakini ngento mete ntina momo minto chombe chia jete so mama sokora tete na chito so minto abana ba Janet. Okay. So kutoka positive le kama lakini worst to worst
where do you Yeah? where was to was ngayo tetema minabere mbuba si osembo getut Mama minton se itakobera se yara agenda gutatiga se itungai anko eraba na tinje moise kogo eto kobono na tire na tinde kire na watu nimbwata bana tinde kiromo gakone bado chombe ni ngakane ayanga yora nga device imbere utatiga kwaliga bubu nenda stick eto kena tine na asa no butakaboro eto kene ne tishita tiro eto kene type kere keme mechando yonsipi bade ko remain go tigara ko remain ko bana mbuone anyway so mimi mwenyewe nibadilishe kila kitu so my mom belongs to Nyamache so anyway sawa we tutawasiliana kama anything can arise I will still call you. Okay, thank you so much. But Aki, please, do any go bango go sorora mne anko pi, antinko maiti. Aki aso wanze keli obwate keliye ko obwate kuwa se ngoro yako. Nkonyera gaki bamraba minto. Biamana. Ni sawa.